mai na Kalou, na Kalou na dauniveibuli, na daunilewa, na Kalou yalosavasava, na Kalou dauloloma. Ena gauna ni neimami vanomodei, o ni sa tiko vata kei keimami na Kalou. Keimami vakavinavinaka na nomuni tiko na siga nikua, na nomuni na tuberi keimami ena ulunivanua o ni sa vakarautaka me keimami yacova. Masu ena yaca i Jisu, na neimami Turaga ka sa neimami iVakabula. Taumada au gadreva meu vakavinavinaka vua na Kalou ena mataka ni siga vinaka edaidai. Vakavinavinakataka tu na icegu ni bula e solia vei keda na Kalou, ka rawa ni da mai tiko lomavata kina na siga nikua. Vakavinavinakataka na nomuni bula, kemuni na noda gone ni vakarorogo tiko mai ena veiyasai vuravura. Cola vina, veikidavaki tiko yani ena yaca talei ni noda Turaga o Jisu Karisito. Sa vakanuinui na mataka ni siga nikua ni na tiko na Kalou vata kei keda ena itavi duidui e sa kacivi keda kina. Keda tiko na veiyasai vuravura ena vuli, se da tiko ena cakacaka, se da tiko ni da sa toso yani me da lai vakatikotiko ena vuku ni toso ni gauna kei na veika e sa basika ena noda bula ka da sa vakatulewataka kina me da toso yani vanua tani. Au kidavaki keda kece tiko ena mataka ni siga edaidai. Au sa vakanuinui ni na tiko vata kei keda na Kalou. Na lesoni ena noda tiko ena mataka ni siga nikua, taura tiko ga mai e dua na italanoa rogo levu ena iVola Tabu Makawa. Na lesoni ya e koto ena iVakatekivu na kena wase 22, tikina e 1 ki na 14. Na italanoa ni nona kacivi na turaga oqo o Eparama, vakatovolei na nona bula, oya na nona mai cabora na luvena dua bau ga o Aisake. Da kila na italanoa ya, qai rairai kina na Kalou na nona bula ni talairawarawa, bula ni vakarorogo o Eparama, sa qai vakaraitaki koya na Kalou vei koya ni sa vakarautaka tu na ka kece me baleta na ilakolako e kacivi koya kina. Mataka ni siga nikua, au via tarogi keda ga e dua na taro. Au vakabauta e levu era dau taroga lo beka na taro oqo. Ia au sa vinakata meu taroga na mataka ni siga nikua. Vaqo na kena rogo. E dau vakaibalebale li na ka kece e tukuna e cakava na Kalou? Does God really make sense? Does all that God says and does make sense? Na ivola na iVakatekivu e dua vei ira na imatai ni lima na ivola ka da kila tu ni a vola taumada o Mosese. Ia na ivola oqo, se na lima na ivola, matai ni ivola ni Vola Tabu Makawa e vakatokai tu me Penitatuki. Vei ira na Jiu, era dau vakatokayacataka me lawa se na Tora. Na Tora vei ira na Jiu e vaka me ivola bibi ni maroroi koto kina na yavu lelevu ka kaukauwa me baleta na nodra bula. E ivola dredre toka na Penitatuki, baleta ni kevaka e sega ni tauri vinaka na kena itukutuku makawa ni kena volai, ena cala tiko ga kina na noda vakadewataka na ivola ni lawa oqo. Sa ka bibi kina na noda na vakadeuca vakamalua na ivola oqo na Penitatuki. Na inaki ni Penitatuki, matai, e nakiti na kena biu vata na ivola oqo me solia e dua na itukutuku bula ki na matanitu digitaki ni Kalou ko Isireli, kei na nona inaki vuni na Kalou ena vuku i Isireli ki vuravura. Kena ikarua, na cakacaka ni nona veisereki kei na veivakabulai ni Kalou ki na dua na uma tamata, ka qai kacivi na uma tamata oqo me vakatakila ki vuravura na cakacaka vata ga ni veivakabulai e vakayacora vei ira ko Jiova. Kena ikatolu, e maroroi tale ga ena ivola oqo na itavi nei Isireli vua na Kalou levu oqo ko Jiova, oya e dua na matanitu dau vakacaboisoro. Kena ikava, oqo na ka e gadreva na daunivolavola ni Penitatuki me tukuna ni lawa na ka e vesuki rau vata na Kalou kei Isireli. Na nodrau veivesuki ka sega ni rawa ni rau veibiu rawa. Da rawa ni raica e dua na kena ivakadinadina ena Vakatekivu 32, tikina e 24 ki na 32. Na Penitatuki e kilai ena buturara ni vuli ni ra dabe tale ga kina eso na tamata vuli, vakabibi o ira na biblical scholars, me vakasokumuni kina na nodra ivolavola se na nodra volavola e va na matailawalawa ka vakatokai tu na four schools of writings. E dau kilai o koya se nodra volavola o ira na ilawalawa oqo me JEPD source. Matai, na J, Yahweh se Jahwe. Karua, na E o Elohim, na P, priestly, na ilawalawa bete ka ra dau volavola. Kena ikava, na Deuteronomist, au vakabauta oqo na idaunivolavola ena ivola ni Vakarua. Na va na ivola oqo sa qai kumuni vata me dua ga na ivola ka vakatokai me Penitatuki. Na iVakatekivu, kemuni na veiwekani, da kila ni wase tu vakatolu. Matai, Vakatekivu wase 1 tikina e 11, Vakatekivu wase 12 tikina e 36, Vakatekivu wase 37 ki na 50. Na wase ni vola ko eda lesoni tiko kina na siga nikua e koto ena ikarua ni wase, mai na wase 12 ki na 36. E tukuni kina na italanoa ni cakacaka ni talairawarawa ka vakavuna me vakatekivu se me tekivutaki kina na cakacaka ni veisereki kei na veivakacokotaki ni Kalou ena bula ni tamata. Na veiwase ni vola oqo e talanoataki ga kina na kedratou italanoa na peteriaki ko Eparama, Aisake kei Jekope kei na nodra bula. Oqo e sega ni vaka na italanoa makawa ni gauna vou oqo. It's not modern history. Ia, e dua na ivakarau kei na itovo ni bula makawa ka tuvai me rawa ni vakaraitaka ka vakavudera mai ni cakacaka ni vakabauta kei na talairawarawa e gaunisala e vakayagataka na Kalou me buli Isireli vou tale kina, ka vakayagataki Isireli me nona gaunisala se katuba ni veivakabulai ki vuravura taucoko. Siga nikua, au tarogi keda tiko e dua na taro bibi. E dau vakaibalebale na ka kece tukuna, cakava na Kalou? Does God really make sense? Does all that God says and does make sense? Ulutaga au via vosa tiko kina nikua, dua na ulutaga ga rawarawa, na vosa vakaperitania, vaqo na kena rogo: Do your part, God will do his part. Na italanoa oqo e tukuna na Kalou vei Eparama me laki vakacabora na luvena e dua bau ga. Eparama kei Sera e rau a sega tu ni vakaluveni ena dua na gauna dede. Da kila na kena itukutuku ena Vakatekivu 17, 17 me lako yani. O Eparama sa yabaki 100, o Sera sa yabaki 90. Ia, qai mai yalataka e kea na Kalou vei rau ni na dua na luvedrau, ni na solia e dua na isolisoli. Ia na italanoa na siga nikua, na Kalou sa mai tukuna tale tiko vei Eparama to take his only son, ko na gone ga solia vua, me vakacabora vua ena ulunivanua, ena vanua mai Moraia, se na vanua na qai vakatakila na Kalou mai Moraia. Kemuni na veiwekani, does that make sense? Soli na gone, kau tani na gone. Jope, ena loma ni Vola Tabu makawa, e kilai o koya ni tamata yalododonu, caka dodonu, dau rerevaka na Kalou, sega ni torova na ca. Ni dua na siga, tikotiko na turaga oqo, sa lako mai o Setani. Nona lako mai o Setani, rau mai veivosaki vata kei na Kalou. Na Kalou e solia vei Setani nona ka kece ga. Ka sa kaya vei Setani ko Jiova, ena Jope 1:12, raica, sa soli ki ligamu na nona ka kece ga, ia mo kakua ni dodoka na ligamu mo tarai koya. E dina ni sega ni vakatara na Kalou me tarai Jope o Setani. Ia nona solia vei Setani nona ka kece ga, e kauta mai na dredre, e kauta mai na mavoa ena bula nei Jope. Does God really make sense? E veibalebale na ka e cakava na Kalou, se na ka e tukuna na Kalou? Jisu, na Luvena e dua bau ga, e mai vakasucuma vakatamata o Meri. E vakatara na Kalou me mate ena dua na imatemate beci duadua. E mavoa na bula nei Meri kei ira na nona tisaipeli ena nona sa cabeta cake na ulunivanua ko Kalivari, se nona sa vakoti tu ena kauveilatai na Gone Turaga o Jisu Karisito. Kemuni na ivavakoso, kemuni na veiwekani vakarorogo tiko mai na siga edaidai, na taro kau taroga tiko me vakavure vakasama vei keda. Does God really make sense? E veibalebale na ka e dau cakava na Kalou? Vica na ka au via wasea vei keda ena mataka ni siga edaidai. Na vosa Kalou ena tikina e dua ni noda lesoni ena iVakatekivu wase 22. Na vosa oqo na Kalou e basika vakalima. Se na kena vosa vakaIperiu Elohim, which means the supreme God. Kei na vosa oqo Yahweh, se kena vosa vakaperitania Lord, e laurai vakatolu ena wase tiko ga ni Vakatekivu, se na ivola tiko ga ni Vakatekivu wase 22. Na kena vosa vakaIperiu, me vaka au sa vakaraitaka tiko, ka tiko vei keda na siga nikua, e dusia tiko ga na Kalou oqo, ko e bula vakataki koya, na Kalou ko e tawamudu, ko era kilai koya kina o ira na Isireli. Rua na ka au via vakaraitaka eke. Na vosa oqo Kalou ena tikina e dua, ni mai basika tiko vakalima, kei na vosa ya Lord, se Turaga, se Yahweh, mai basika vakatolu. Dua na ka e dusia tiko. Na itukutuku ni yaca ni Kalou eda sa raica oti, e dusia lesu tale ni lako mai na itukutuku oqo, me vaka au tukuna tiko ya na Jesus kei na Isos. Sa i koya na rua na yaca ni Kalou e vakayagataka na daunivolavola ka vakadinadinataki ni kau mai na italanoa ena Vakatekivu wase 22, ena Jesus kei na Isos. Kena ikarua, sa dusia ga mai nona bula vakataki koya na Kalou, ka tu ga na nona ituvatuva vakataki koya. He is omniscient. Sa kila na ka kece ga. Man, o iko vata kei au, we have to take that step to search for his will. Taro taroga tiko nikua, does God really make sense? Jeremaia na nona kacivi, ena Jeremaia 1 tikina e 5, ka vaqo na kena rogo: Niu a bera ni buli iko ena kete, kau sa kilai iko. Ia ko ni a bera ni sucu mai, kau sa vakatabui iko, ka lesi iko mo nodra parofita na veimatanitu. Kemuni na veiwekani, na Kalou ena itukutuku oqo sa via vakaraitaki koya tiko ga ni o koya duadua ga. Karua ni ka au via dusia eke ena tikina e dua, eso era vakadewataka tiko na itukutuku oqo me vaka na KJV se na King James Version, era vakayagataka tiko na vosa vakaperitania oqo, tempt. Kila na vosa oqo na tempt, to try and get someone to do wrong. Ia, na vosa vakaIperiu dina, koya e volai taumada kina iVolatabu Makawa, e tiko kina na vosa oqo nasa, kena ibalebale, to test. Vosa vakaviti, ena context e volai kina na Vakatekivu wase 22, e vakayagataki kina na vosa vakatovolei. Sa rauta e dau veivakatovolei na Kalou. Ia o Setani ga da kila ni dau temaka na tamata. Sa na yaga me matata tiko vei keda na itukutuku oqo. Kalou e dau veivakatovolei, ia o Setani e dau veitemaki. Sa kena ibalebale, sa dodonu me da qarauna na veidraki duidui ni bula eda curuma. Kemuni na veiwekani, au kaya tiko na siga levu nikua, e dau vakatovolea ga na Kalou na nona bula e dua sa tiko vua na bula ni vakarorogo kei na talairawarawa. Qo na ka e kilai kina ko Eparama, sa rauta me baci vakatovolea tale ke na nona bula na Kalou. Na Kalou e dau vakatovolea na bula me rawa tale kina na toso i liu. Setani e dau temaka na bula me cava? Me toso tiko ga i muri na tamata. Katolu ni ka au via dusia na siga nikua, na nona mai vakacabori o Aisake, se nona cabori e dua na gone ena itukutuku makawa me baleti Isireli. E kauta mai se o El na Kalou ka dau qaravi. E kauta mai na vuavuai vinaka, fertility. E vakatarai tale ga me mai kauta e dua na ka sa solia mai o koya. Ni kila o El qo na ra qarava tale ga o ira na kai Kenani, se ra vakatoka tu o Baal. Ena tikina oqo e dau mai cabori lesu vua na manumanu, sila se na gone. Me vaka ga ni solia mai na vakabauta tu tiko o ira tale ga e soli vei ira, ena yaga me ra solia lesu tale vua na vanua ya e davo kina na nodra vakalougatataki vakalevu o ira era vakabauta na Kalou oqo, se na Kalou oqo El. Na veivanua ena Phoenicia, Punic colonies me vakataki Carthage, se Carthage, e North Africa, na vualiku kei Aferika, era vakamacalataka na nodra cabori na isolisoli me vakadeitaka na nodra na vakalougatataki se vuavuai vakalevu tiko ga. E dina ko ira na parofita kei ira na lawa ena iVakarua kei na Tiko Voli mai na Lekutu era sa tukuna tiko yani nodra sega ni duavata. Ia, e laurai ni eso era vakayacora tiko ga. Eso era kaya ni o Eparama e a matata tu vua na nodra vakacabori na gone se o ira na isolisoli. Ni vakaraitaka yani vua na Kalou me vakacabori o Aisake, e sega ni qai kurabui kina o koya. E a na ka era kaya tiko eso. Kemuni na veiwekani, nikua au taroga tiko e dua na taro bibi. Does God make sense? Au via vakaraitaka na itukutuku ena iVakatekivu 22, e sa vakamatatataki oti kina vei keda ni ko Eparama e a mai vakatovolei, se a vakatovolei koya na Kalou. Na vosa na sa vakaIperiu sa mai vakamatatataka na ka e via cakava na Kalou. Kena ibalebale, ko Eparama e rogoca ga na itukutuku ya, e cakava, e talairawarawa kina. E dusia tu na titobu ni nona bula ni vakabauta na turaga oqo. Kava ga ni ka au via wasea tiko na mataka nikua, na ka e baleta na Kalou tawaraici ka sega ni tamata. God who is neither visible nor human. Se na Kalou, au via kaya tiko na mataka nikua, ka dau vakamacalataki ena dua na ivakamacala ko tukuna tiko ya, sega, neither visible nor human. Na vosa oqo se na kena vakamacalataki na Kalou e dau vakayagataki kina e dua na vosa vakaperitania, anthropomorphism. E sucu mai na vosa vaKirisi, anthropos, tamata, se human. Morphe, form. Na tamata e vakaiyalayala, ia na Kalou e sega ni vakaiyalayala. Kena ibalebale, e so na ka e baleta na Kalou sa sega ga ni rawa ni na vakamacalataka na tamata. E dua oqo na nona veivakatovolei na Kalou vua na tamata. Kemuni na veiwekani ni vakarorogo tiko mai na siga nikua, na situation o lako curuma tiko, e vakatovolea tiko na nomu bula na Kalou me rawa tiko ga kina na nomu toso i liu, na nomu bula ni vakabauta? Se temaka tiko na nomu bula o Setani ena nomu soli iko vakarawarawa tiko vua? Au vinakata meu vakadeitaka tiko vei keda na siga nikua, na noda Kalou e kila vinaka na noda bula. E a buli keda na noda Kalou meda rawata na bula. Sega ni nona ituvatuva na noda Kalou na tamata me rusa. E nona ituvatuva tiko na Kalou na tamata me bula. Ni dua e sa lako vata kei na Kalou, sa tu na Kalou oqo me na vukea tiko na nona bula, me tabea cake tiko na bula oqo, me yacova sara na bula oqo na vinaka sara koya a vosa kina o Jisu ena Maciu wase 5 tikina e 48. O koya mo qai vinaka sara me vaka sa vinaka sara na Tamamudou sa tiko mai lomalagi. Au sa nuitaka tiko ena sa siga levu nikua ni na vukei iko tiko na Kalou na Yalo Tabu, na nomu raica tiko na nomu bula ni veiwekani vata kei na Kalou. Na ka e dau cakava na Kalou me rawa vua na tamata, me yacova sara na vinaka sara. Au nuitaka ni na tiko vei keda na bula ni vakarorogo, na bula ni talairawarawa, se na bula ni vakabauta ka kune ena nona bula o Eparama. Au nuitaka ni da na rawa ni raica tiko na draki ni bula eda tiko kina. Ke o keda e dua e se temaka tiko ga na noda bula o Setani, ia sa na yaga meda tu kaukauwa, meda kaukauwa, meda qaqa, meda vuki tani mai ena cakacaka ni vu ni ca. Me vaka au sa kaya oti, o Setani e dau temaka na tamata me cava? Me suka tiko ga kina i muri na tamata. Kalou e tiko na nona ituvatuva cecere me baleta na tamata. A buli iko vata kei au, sa tu oti na nona ituvatuva vuni me baleti iko vata kei au. E sega ni nona ituvatuva o koya, me vaka au sa kaya oti, na tamata me rusa. E nona ituvatuva tiko na tamata me bula. Na veivakatovolei ni Kalou e dau yaco se dau basika vei ira era sa kila tiko na Kalou. Ia vakatovolea tiko na bula na Kalou me rawa ni lai yaco mo tamata qaqa, tamata kaukauwa, tamata mo vakayacora tiko na lomana me vaka sa vakayacori tiko mai lomalagi. Tinia tiko na noda vakasama na siga nikua, na nona vakatataro voli na luvena se o Aisake, Ratu, e vei na lami? Kaya o Eparama, ena vakarautaka na Kalou. Ia ni sa yaco mai na gauna ni vakacabo isoro, e sega ni vakasamataka vakarua o Eparama, se vakasama vakarua o Eparama. E vesuka na luvena o Aisake me cabora vua na Kalou. Kemuni na ivavakoso, e dusia tu na bula ni nona vakarorogo, na bula ni nona talairawarawa na qase o Eparama. E sega ni tu me vakataroga lesu na Kalou. Sa cecere na bula ni vakarorogo kei na bula ni talairawarawa sa tu oya. Sa rauta me vakatovolea na nona vakabauta na Kalou me rawa ni cavuikalawa tale, se me taura tale e dua na ikalawa ni nona bula ni vakabauta. Tikina e 10, ni sa vakarau suaki luvena o Eparama me nona isoro, sa rogo mai na domo i lomalagi, domo ni dautatau. I Eparama, i Eparama, mo kakua ni dodoka na ligamu vua na gone, ia mo kakua ni kitaka vua e dua na ka. Na iyaloyalo ni Kalou e dau tataro. Nikua, na vuravura eda sa bula kina, noda Viti lomani, eda rogoca ga e veisiga ni sa tubu cake tiko ga na itukutuku ni kucu, na laba, na butako, na lasu, na human trafficking, se nodra volitaki na tamata. Na taro au via taroga tiko, vaivei eda se rogoca tiko na domo ni dautataro oya, se da sa sogoti keda tiko mai ena domo oya? Ke sa tubu cake tiko ga na ivakarau vakaloloma oqo ena vanua eda tiko kina, se na noda Viti lomani, sa dusia tiko ni levu na tamata na siga nikua sa sega ni rogoca tiko na domo ni dautataro oya. Vei kemuni na veiwekani ni vakarorogo tiko mai ena veiyasai vuravura, levu na ka e yaco tu na vanua ni tu kina. Ia au nuitaka ni na raica na vakasama e vinakati me laveti tiko vei keda na siga nikua. Na Kalou e dau veivakatovolei, ia o Setani e dau veitemaki. Ke kaukauwa tiko na nona veitemaki o Setani, me toso tiko kina i muri na bula oqori. Au vakabauta, kevaka eda sega ni nuitaka tiko na Kalou, eda sa na vakadidivarataka tale ga na daligada vua na domo ni dautataro ko a rogo vei Eparama ena siga oya. Nikua sa levu na ca sa vakaitavi tu kina na tamata. Sa dusia tiko ga ni sa lailai na tamata era sa rogoca tiko na domo ni dautataro ya. Kaya na turaga o Einstein, "It's not the atomic power that I fear, but the evil hearts of men." Sega ni rerevaka o koya na kaukauwa e tu e dua na gasaukuro, ia e rerevaka ga o koya na yalo ca ni tamata. Baleta na cava? Ni sa temaka se sa vawaqawaqa tu mai o Setani ena bula ni tamata, e rawa ni kauta mai na kakaseresere, e rawa ni kauta mai na mavoa, e rawa ni kauta mai na veika eda sega ni namaka, se na ka eda kila ni dau cakava o vunica ena bula ni tamata. Na italanoa oqo, e rai muri o Eparama, sa tu na lami me cabora. Sa vakarautaka na Kalou. Kemuni na veiwekani, e vakaibalebale dina na Kalou se na ka e dau cakava na Kalou. Does God really make sense? In God, things make sense. It makes sense when we listen and obey. E dau vakaibalebale ni da vakarorogo ka talairawarawa tu ga ena vakabauta vua na noda Kalou. It makes sense when He is with us throughout. E dau vakaibalebale na ka kece ni dau tiko vata kei keda na Kalou. Sa rauta me kaya na qase o Jone Wesele, sa ka talei ka uasivi duadua ni sa tiko vata kei keda na Kalou. Things make sense when we are tested by God, rather than in situation where we are tempted by Satan. It makes sense since God is in control. Ena vakaibalebale mai na ka kece e yaco tiko na noda bula. Ke da raica tiko ga se da vakadeitaka na nona tiko vata kei keda na Kalou, da vakadeitaka tiko noda bula ni vakarorogo talairawarawa vua na Kalou, se da vakadeitaka tiko noda bula ni vakabauta, ena vakaibalebale na ka kece. Kevaka eda se raica tiko ga ni se tiko ga vua na Kalou levu oqo na lewa. Na vuravura eda bula kina nikua, sa levu na ka eda na rogoca. Sa levu na ka ena kauta mai eso na bula ni lomalomarua. Ia au sa via kaya vei keda na siga nikua, na Kalou eda qarava tiko, o koya na Kalou vakaibalebale. Na ka kece e tukuna, na ka e cakava, e vakaibalebale. Na Kalou, na Kalou e kauwaitaka vakalevu na bula ni tamata, me vaka au sa kaya oti, e sega ni nona ituvatuva o koya na tamata me rusa, e nona ituvatuva tiko o koya na tamata me bula, me yacova na vanua sa lai vakarautaka oti o koya vei ira era sa vakabauta. Me nona na Kalou na vakarokoroko ena vuku ni nona vosa eda rogoca tiko ena siga edaidai. Kerea meda masu. Tamai keimami vakalomalagi, na Kalou ni sa bula, ni sa tiko vata kei keimami. Keimami vakavinavinaka ni se tiko na icegu ni bula, se rawa ni keimami rogoca tiko na nomuni vosa. Keimami vakavinavinaka ni keimami tu tani, keimami se rawa ni rogoca tiko na nomuni vosa. Vakavinavinaka na Kalou, na nomuni na vukei keimami, me keimami kaukauwa, me keimami qaqa. Na vuravura keimami bula kina, sa kaukauwa sara na nona cakacaka o vunica, nona dau via temaka na bula me suka tiko ga e muri. Ia au vakavinavinaka na kaukauwa ni yaca i Jisu vei keimami na veiwekani e sotava tiko na nona cakacaka o Vunicai na neimami bula. Au vakavinavinaka na kaukauwa ni yaca i Jisu ni na vakadrukai kina na nona cakacaka o Setani ena siga edaidai. Vakavinavinaka na nomuni na vukea na bula. E so e vakatovolei tiko na nona bula ni vakabauta. Ia vakabauta sa dusidusi vinaka na bula nei Eparama, keimami sa mai rogoca na siga edaidai. Ni vukei keimami na Kalou, me keimami dau rogoca, dolavi keimami tiko me keimami rogoca na domo ni dautataro. Me rawa ni keimami vakayacora tiko ga kina na lomamuni, me vaka sa vakayacori tiko mai lomalagi. Ni yalovinaka ni sotava na nodra bula na veiwekani era vakarorogo tiko mai ena veiyasai vuravura, ni sotava na bula ni lewe i Viti. Levu na ka keimami sotava ena gauna vou oqo, ia keimami vakavinavinaka ni bula tiko na Kalou, keimami kila na Turaga ena dredre, na veika kece keimami sotava, kemuni na Turaga ni na qaqa tiko ga ena neimami bula. Ni veivakalougatataki, ni veisotavi ena draki ni bula duidui e sotavi tiko na gauna oqo e Viti, ka vaka kina na lewe i Viti era tu mai vanua tani. Sa vakanuinui ni keimami na votai vata na nomuni veivakacegui ena siga nikua ena vuku ni nomuni vosa sa talai oti saka. Masu ena vakavinavinaka, ena vakanuinui, sega saka na yaca tani, yaca i Jisu na neimami Turaga ka sa neimami iVakabula.